Pierwszy warszawski przegląd kina białoruskiego Bulba Mówi to dwudniowy maraton z nieznanym niemal w Polsce kinem Białorusi. W programie Przypadki Pacana autorstwa anarchistów zamkniętych w szpitalu psychiatrycznym w Nawinkach, najlepsze produkcje dokumentalne niezależnego kanału TV Biełsat czy retrospektywa twórczości Andrija Kudzinienki, autora zabronionego przez wiele lat na Białorusi filmu Misterium Okupacja. Czy na Białorusi są tematy, o których kino białoruskie wciąż nie może mówić? Ja myślę, że kino dokumentalne, które jest robione, niezależne kino dokumentalne, które robione jest no, przez Biełsat i realizują te filmy ludzie również na co dzień związani z państwową produkcją, którzy u nas robią te filmy pod pseudonimami. I oni naprawdę w tych swoich filmach pokazują to, co odbywa się na Białorusi, jak wygląda ta Białoruś i co tam ludzie myślą. Kino ofowe moim zdaniem dopiero zaczyna raczkować. Jak wszystko jakby na Białorusi z lekkim opóźnieniem. Ludzie chwytają za kamery, mogą robić co chcą, tylko na razie nie chwytają tematów, które mają gdzieś pod ręką. Малая, ну что ты делаешь? Дай мне телек посмотреть. Там презик выступает. Сейчас будете про оппозицию говорить.